Оконешников туох баар хапсаҕайга саҥа туруутун Модун спортивный комплекска барбыта. Степан Кобенов Роман Астанаев Хакасия Республикатыттан уонна Георгий Кардашевский. Александр Колосов Оленегус приглашается ковер А. Роман Астанаев. Хапсыыны кыайда, хаһан муннуктан Дьокуускай дьоһуннааҕа хоту дойду хоһууна бухатыыра Кирилл Афанасьев. Аҥарыллаллар Александр Кириллин Ньурба, успуорт маастара Уйбаан Брызгалов Хаҥалас бэлэмнэнэллэри Эддон Гилэ А бөлөҕүн бөҕөстөрө Николай Олесов, Александр Птицын. Аакаберга кыһаллан ыалдьыппыт Хакасия Мудар Өрөспүүбүлүкэтиттэн кэлбит Сибиир федеральнай округун тустууга чемпиона уонна призера Роман Астанаев Россия спордун маастара уонна Өлөөнтөн Александр Колосов Икки кыайыылаах, бүттэ хотторуулаах бөҕөстөр Петр Адамов, Сандал Савинов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ Степан Хайалаах Алтайтан Степан Кобьонов Россия спортун үтүөлээх маастара бойобуой самбоҕа аан дойду чемпиона тустаахтар кыһалланныктар кинини утары Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх дьоһуннааҕа Георгий Кардашевскай Хапсыыны кыайда Хеттон кэлэрэ ветераннарга Ньурба Ньургуна Александр Кириллин уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабы ылла. Хеттон килэҕи 24 буолаһалаабыттарыгар маҥнайгы эргииргэ кыайыылаах иккилүү очколаах ыйааһын лидердэрэ үс көбүөргэ кырыллаллар. Бэтэрээннэр Россия спордун маастара, АГР спордун маастара Николай Олесов Уус Алдан уонна Россия спордун народный кылаастаах маастара, АГР спордун маастара Александр Петицын Михайлов Көхөннөк. Бэлэмнэнэллэр Прокопий Уйбанов, Василий Оконешников. Дьэ, икки көбүөрүнэн ыалдьыттарбыт тустаһадьаллар, киһилээхтэллэр. Сибиир байыаннай федеральный округун чемпиона призера Россия тустуу спортун маастара Роман Астамаев Хакасия уонна Александр Колосов Өлөөн. Россия спортун боевой самбоҕа үтүөлээх маастара аан чемпиона Степан Кобьянов Хапсыгы кэллэ. Үөһээ Бүлүү чулуу хапсаҕайдьыттара Аскалон Кардашевскай, Александр Кардашевскай хаан уруулара Георгий Кардашевскай Дьокуускай.